Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini guys, caranya kita mau nge-review kamera nih guys. Kamera Brica Vivo 5. Itu orang udah ngidupin set malahan robos saya. Oh, bocor. Ini kondisi malam di Pekanbaru nih guys. Ini gabut nih guys, nggak tahu entah mau kemana nih guys. Jalan-jalan lain ceritanya nih guys ya. Bang. Malam di Pekanbaru ya gini lah guys. Kalau daerah saya ini kan dekat Rumbai nih guys. Rumbainya ya gila, masih banyak pepohonan nih guys. Masih asri lah kalau dibilang. Kota Pekanbaru nih udaranya pun masih sejuk-sejuk gimana gitu guys. Ini pas pula harinya mendung guys ini guys. Baca. Ini saya ngomong pakai mikrofonnya ya guys ya, mikrofon eksternal dari bawaan Brica ini guys. Suaranya sih nggak tahu nih guys, bagus atau enggaknya. Ya kita tes aja lah guys ya. Ini saya nge-reviewnya pas lagi malam aja nih guys, soalnya kalau siang udah pasti bagus guys, soalnya kan dia udah 4K juga resolusinya guys. Jadi kalau malam kan ya kondisi low light kayak gini guys, yang minim cahayanya guys, jadi bisa kelihatan lah bagus apa enggak ini kamera gitu ya kan. Iya. Gue mau nge-review kamera guys, ibu negara mau ikut juga guys. Ya adalah, tapi sekalian aja guys biar jalan-jalan juga guys, mumpung malam minggu juga guys. Tapi cuacanya kurang mendukung juga nih guys, rada-rada mendung gitu guys, takutnya hujan pula. Satu aja guys kendala dari Brica nih guys, kalau misalnya ini kan ada tadi cover anti airnya kan guys. Nah jadi kalau misalnya kondisi kita mau ngerekam nih, saya kan pakai ngerekam kameranya ditaruh di helm full face kan guys, di depan nih ha, pas di depan helm. Kalau mau pakai mikrofon eksternalnya tuh nggak bisa guys, kalau pakai apa nih cover apa pelindung yang anti airnya tuh guys, soalnya nggak ada lubang untuk apanya guys, nggak ada dibuat khusus untuk lubang colokan mikrofon eksternal ya guys. Jadi ya ginilah, kalau hujan nih langsung dimatikan nih guys kamera guys, langsung disembunyikan guys. Kalau enggak nanti basah guys kameranya guys, rusak pula nanti guys ya kan. Bang. Guys, ini harga kameranya semalam saya beli di Shopee guys. Harga 1 juta lebih gitulah guys ya, nggak banyak-banyak guys. Bang. Rata-rata sih kalau di toko-toko online gitu guys, harganya 1.300.000 guys. Itu udah komplit lah guys, sama dapat gratis baju satu guys. Nah, saya semalam tuh pas lagi dapat promo guys, jadi langsung gaskan aja ya kan guys. Kenapa enggak kayak kan guys, beda 200.000 kan lumayan guys.
bisa untuk jajan anak guys. Iya. Sini banyak juga guys tempat tongkrongan guys untuk anak-anak muda guys. Tempat yang saya lalui ini namanya Rumbai guys. Kota Rumbai guys, Pekanbaru. Ada joget-joget juga guys. tas lo takut. Bisa jadi cerita yang Fashion Week juga nih guys, Doraemon nih guys. Oke, lampu sudah hijau guys. Oh, banyak pembalap di sini guys. Nah. Lihat guys, asal aja guys lewatnya guys. Nah, gua diserobot aja guys. A few moments later. We don't have to worry about nothing. 'Cause we got the fire, and we burning one hell of a something. Baby, they're gonna see us from outer space, light it up, like we're the size of the human race. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the match, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the power. Bawah jembatan itu guys, tempat nongkrong juga guys, lumayan enak guys. Harganya pun lumayan juga di kantong guys, lumayan merakyat lah guys. Dah bang. Malam lah guys, kalau kantong-kantong kuli ini guys nggak tebel guys, tipis guys. Iya. A few moments later. Kasih jalan om, jangan diserobot ya om. Mobilnya pun pada saling memotong-motong nih guys. Abu guys.
Jet X nggak tuh guys, yang lagi motornya lagi viral tuh guys ya. Suaranya kayak motor GP guys, silinder guys. Ini guys jembatan Leton 4 guys, kan baru guys. Dulu sih di kabel-kabelnya tuh ada lampunya guys, nggak tahu kenapa tuh dicabut sekarang guys, jadi nggak cantik lagi guys. Tapi kayak gitu pun di sini masih banyak juga guys yang nongkrong nih guys. Nah, bisa dilihat kan guys ya, banyak anak-anaknya nongkrongnya. Ini terong semua nih guys. Ini kalau dibilang ya nggak ada pasangan nih guys. Saya dilihat guys. Ini di depan kita Kota Pekanbaru guys. Buka tuh kok guys. Ini tempat mancing ada juga nih guys. Nah, di sungai ini guys. Ramai juga yang mancing nih guys. Hah? Turun Mi? Kita parkir nggak sejauh-jauh kali guys ya. Tip aja guys. Nah, A few moments later. oke guys, kita udah selesai makan guys. Udah santai lah guys, itu di situ guys. Tempatnya lumayan enak sih guys, ada juga hiburannya gitu. Cuman kendalanya kalau lagi rame guys, kursinya nggak ada. Terpaksa lah guys, yang ada kosong-kosong gitu guys. Walaupun ada tempat, ada penunggunya guys, ya duduk aja guys. Jadi kayak apa guys ya, apabila
bilangnya, jadi kayak nyamuk kami guys. Ganggu orang lagi update apa PDKT. Tuh, kok udah pada sunyi guys di jembatan guys. Dijaga polisi guys. Ya, diusir polisi. Penunggu jembatannya kena usir guys. Nah, itu ada polisi lagi tuh guys. Penunggunya kena usir guys. Oke guys, video kita cukup sampai di sini aja dulu guys ya. Soalnya baterainya lowbat nih guys. See you. Jangan lupa subscribe ya guys ya, like dan komen guys. Stay terus ya guys ya di channel Vlog Story guys. Kalau ada ide konten guys, bolehlah share guys, biar kita capcus buat guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.